Изӕртӕ хорз. Абон нӕ студийы уазӕг у Хозиты Барис. Барис, ӕгас нӕм цу. Бузныг. Куыд зонын, афтӕмӕй ног хабар дыл ӕрцыди ӕмӕ ма нын бӕлвырддӕр радзур. Ӕрӕджы уыди правленийы ӕмбырд, Цӕгат Ирыстоны Фысцӕдисы правленийы ӕмбырд, ӕмӕ уым лыггонд ӕрцыди организацион фарст. Куыстӕй ацыдис Агънаты Гӕстӕн, сӕрдар уыдис, ӕмӕ правленийы уӕнгтӕ уставы куыд фыст и, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ равзӕрстаиккой сӕрдары хӕстӕ чи хӕст кӕна, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ баууӕндыдысты мӕныл. Правленийы ис 10 адӕймаджы, ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕмхъӕлӕс скодтой, иу дӕр мӕ ныхмӕ нӕ рацыди. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕз стыр бузныг дӕн уыцы адӕмӕй. Ӕмӕ бацархайдзынӕн, цӕмӕй се уӕнг ма фесафон ууыл. Ӕз уый размӕ дӕр 10 азӕй фылдӕр куыстон правленийы уӕнгӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ цы кусын хъӕуы, куыд кусын хъӕуы, уыдӕттӕ мӕнӕн иууылдӕр зындгонд сты. Йемӕ бацархайдзынӕн, цӕмӕй ног комулӕфт бахӕссон фысцӕдис куыстмӕ, уый тыххӕй. Тагъд рӕстӕджы уыдзӕни ӕмбырд. Сӕрдары фондз азмӕ кӕм сывзардзысты, ахӕм хабар. Мӕ уый тыххӕй та хъуамӕ ӕз бацӕттӕ кӕнон доклад, фондз азы дӕргъы ирон литературӕйы цы рцыди, уый тыххӕй. Стӕй цӕдисы куыстой секцитӕ поэзийы секцийы, прозӕйы, драматургийы, публицистикӕйы, критикӕйы, тӕлмацы секцитӕ. Ӕмӕ уыдонӕй ракуырдтон, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной уыдон дӕр. Ер куы дзурӕм ирон литературӕйы тыххӕй, цы уавӕры ис? Зындгонд куыд у, афтӕмӕй кӕцыфӕнды адӕмы литературӕ дӕр, райс зӕгъӕм уырыссаг литературӕ, англисаг литературӕ, цыфӕнды литературӕ дӕр абон ис зын уавӕры. Зын уавӕры. Зын уавӕр уымӕн ис, ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ дунейы мидӕг цы политикӕ цӕуы, транснационалон компанитӕ кӕй исынц, уыдон марынц гыцъыл ӕвзӕгты, сӕ ӕндӕвдад парахат кӕнынц ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ зын кусӕн сси, уӕлдайдӕр гыцъыл адӕмты литературӕтӕ чи архайы, уыдонӕн. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ суанг уырыссаг литературӕ куы райсӕм, уӕд сӕм абон Вознесенский нӕй, Евтушенко сӕм нӕй, Распутин сӕм нӕй, ӕмӕ уый Рождественский сӕм нӕй. Ӕмӕ уый уымӕн афтӕ у, ӕмӕ ӕртӕккӕ у зын рӕстӕг. Литературон процесс куы уӕлӕмӕ ссӕуы, куы дӕлӕмӕ рцӕуы, афтӕ. Йе зӕгъӕм, абон литературӕйӕн цӕсгом чи кӕны, ирон литературӕйӕн, уыдон сты ӕртиссӕдз азыкконтӕ. Стӕм иу 25 адӕймаджы. Ӕмӕ хӕр 20 азы размӕ ма хуыдтой ӕрыгӕттӕ. Ӕрыгӕттӕ нал уыдыстӕм, фӕлӕ нӕ ӕрыгӕттӕ хуыдтой. Абон хистӕр фӕлтӕр чи улӕфынмӕ ацыди, чи йе цӕг дунемӕ, ӕмӕ абон мах фӕлтӕр чи сты, уыдон сӕхимӕ райстой литературӕйы уӕз чи у, уый, ӕмӕ мах хъуамӕ ахӕм куыст бакӕнӕм, цӕмӕй нӕ фӕстӕ цы литературон фӕлтӕртӕ цӕуы, уыдоны хсӕн бирӕ рӕстӕг ма уа. Зӕгъӕм, литературон фӕлтӕрты хсӕн 20, 10 ӕмӕ 20, 22 азы куы уа, уӕд уый у тынг ӕвзӕр хабар. Фӕлӕ мах бацархайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ литературӕйы уой дыууыназыкконтӕ, ӕртыназыкконтӕ, дыууиссӕдзы, фӕндзай, ӕртиссӕдз, ӕвдай, стай азыкконтӕ. Ома литературон фӕлтӕры хсӕн хъуамӕ 10 азӕй фылдӕр ма уа. Ӕмӕ уый тыххӕй та архайын хъӕуы ууыл, цӕмӕй курдиат куы фӕзына, уӕд ыл хӕцын хъӕуы. Раздӕр-иу афтӕ уыдис, нӕ хистӕртӕм уыцы уайдзӕф ӕрхӕссӕм, ӕмӕ-иу ӕрыгӕтты размӕ нӕ уагътой. Мӕ-иу афтӕ загътой, ногӕй ницы ӕрбахаста ирон литературӕ. Ома, ног Шекспир нӕй, уӕд литературӕйыл дзурӕн нӕй. Мӕ ис семӕ-иу фӕхыл дӕн, мӕ-иу сын загътон, хорз, ӕмӕ сымах уӕхӕдӕг ныр 60 азы контӕ стут, цы рбахастат ирон литературӕмӕ? Ӕмӕ мӕ уый тыххӕй се знаг фестын кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр рацӕй-рабон мӕ ӕз раст разындтӕн, уымӕн ӕмӕ курдиат чи у, уый бӕласӕй уӕлдай нӕу, мӕ йӕм зилын хъӕуы, кӕсын ӕм хъӕуы, цӕмӕй йӕ мачи асӕтта, нӕ? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз бирӕ фӕкуыстон фӕсивӕдимӕ, ирон факультеты, аивӕдты факультеты, ӕмӕ чидӕриддӕр фыссы, иу ӕмдзӕвгӕ чи ныффыста, уыдоны дӕр зонын. Ӕмӕ правленийы уӕнгтимӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы курдиатджын фӕсивӕд фыццаг чиныгмӕ бацӕттӕ кӕнӕм, дыккаг чиныгмӕ, стӕй сӕ цӕдисмӕ куы райсӕм, уӕд та сын зӕгъдзыстӕм, ер архайут уӕхӕдӕг. Фыццаг къахдзӕф литературӕмӕ чи кӕны, уыдонмӕ цы цӕстӕнгас дарут, семӕ цы куыст цӕудзӕн? Сӕрмагондӕй Фысты Цӕдисы правлени скодта секци, ӕргом авторты секци. Ӕмӕ уымӕн мах сӕрдарӕй сӕвӕрдтам, равзӕрстам Касады Батрадзы, Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, цӕстуарзон адӕймаг. Ӕмӕ уый тынг касти ӕрыгон автортӕм, Рӕстдзинадмӕ дӕр-иу сӕр бакодта ӕмӕ-иу сын се мдзӕвгӕтӕ ныммыхуыр кодтам. Сӕрмагондӕй нӕм цӕуы фарс Рӕстдзинады Иры фӕсивӕд зӕгъы, мӕ йӕ уыцы ран ӕрмӕстдӕр мыхуыр кӕнӕм ӕрыгӕтты. Мӕй цалдӕр хатты рацӕуы тематикон фарс, нӕхъӕн фарс. Ӕмӕ йӕ цӕттӕ кӕны мӕнӕ Габуаты Галинӕ, уый дӕр университеты фӕсивӕдимӕ бирӕ фӕкуыста, ӕмӕ йӕ тынг зӕрдиагӕй цӕттӕ кӕны ӕмӕ дзы суанг скъоладзаутӕ дӕр се мдзӕвгӕтӕ мыхуыр кӕнынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, афтӕ йӕ уӕлӕмӕ куы скӕнӕм, мӕ скъола каст куы фӕуа, уӕд ирон филологийы факультетмӕ бацӕудзӕнис, уым ахуырад райсдзӕнис, мӕ кӕд ма йӕ зӕрдӕ хсайа, уӕд ацӕудзӕни Мӕскуымӕ дӕр, уым ис литературӕйы институт, уый дӕр каст фӕуыдзӕнис. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ирон фыссӕг нӕхи университет куы фӕуа, уӕд уынӕйттӕй фаг у. Уыцы процесс чи у, уый у ӕнӕрлӕугӕ процесс, уымӕн ӕмӕ иутӕ ӕндӕр кармӕ бахиздзысты 20 азӕй 30 азмӕ, ӕмӕ 20 азӕй 30 азмӕ чи бахиза, уый хъуамӕ ӕппынкъаддӕр рауадза дыууӕ чиныджы. Ма афтӕ у, фӕлтӕр фӕлтӕры куы нӕ ива, уӕд мӕгуырдӕр кӕны литературӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ хъыгагӕн, уыцы процесс хӕлд ӕрцыди йӕ рӕстӕджы, нӕ? Ну, мыггӕгтӕ нӕ нымайдзынӕн, фӕлӕ сӕ алчи дӕр зоны. Ӕмӕ афтӕ бакодтой, нӕ? Стай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, йодонмӕ хауы ныхас. Ӕмӕ абон махмӕ уыцы фӕлтӕрты бастдзинад хӕлд ӕрцыдис. Ӕмӕ та-иу ӕмбырдты рахъӕр кодтой, ӕрыгӕттӕ нӕм нӕй, ох, мӕнӕ диссаг, куы нӕ йыл архайай, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ фӕзыной, уӕд нӕ фӕзындзысты. Уымӕн ӕмӕ курдиат чи у, курдиат нӕ, уый хъахъхъӕнинаг у. Мӕнӕ иу Нафи куыд загъта, курдиат, дам, у национ исбон. Мӕ национ исбон хӕцын хъӕуы. Уый куы нӕ уа, уӕд дзы национ химбарынад нӕ разындзӕни. Ӕмӕ уый та у зианхӕссӕг уавӕр. Ӕмӕ уыцы уавӕрӕй бацархайдзыстӕм, цӕмӕй иуфарс ацӕуӕм. Фӕстаг рӕстӕг нӕм ӕрыгӕттӕ ӕрбацыди, ноджы ма чи рбацӕуа, ахӕм адӕм дӕр ис, зӕгъӕм, ӕртӕ номы зӕгъдзынӕн. Сӕ иу у Косты Лизӕ, уый у тынг курдиатджын поэтессӕ, ӕртӕккӕ дыууӕ Ирыстоны дӕр ахадгӕдӕр, стырдӕр поэтессӕ чи у, ахӕм. Абон онг нӕма у нырма цӕдисуӕнг. Уый у уый раст хъуыддаг нӕу. Дарддӕр Алагиры цӕры заманай поэт Рӕмонты Геор рауагъта цалдӕр чиныджы, у тынг курдиатджын поэт, фӕлӕ тынг ӕфсӕрмгӕнӕг адӕймаг, сӕрӕй дуӕрттӕ нӕ кӕны, мӕ рохуаты баззади, уый дӕр мӕм раст хъуыддаг нӕ кӕсы. Уӕдӕ Дур-Дуры цӕры заманай прозаик, Ӕйтмарзы радзырдтӕ фыссы дыгуронау, цыбыр радзырдтӕ Ӕгъуызарты Таймураз. Уый дӕр цӕдис уӕнг нӕма у, ёй дӕр мӕм раст хъуыддаг нӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ иуырдыгӕй зӕгъӕм, фысджытӕ нӕм нӕй, иннӕрдыгӕй чи ис, уыдоныл нӕ хӕцӕм. Фысты цӕдис кой, уӕд иумӕ куы рымбырд уӕм, уӕд алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй, стӕй иумӕйагӕй бирӕ фылдӕр бантысдзӕнис. Ӕмӕ цыфӕнды курдиат чи у, ууыл дӕр хӕцын хъӕуы. Суанг иу ӕмдзӕвгӕ чи ныффысса мадӕлон ӕвзагыл, хиуыл дӕр хӕцын хъӕуы. Фӕнды мӕ аныхас кӕнын, цы пълантӕ дӕм ис Ирыстоны курдиатджын фыссӕгтимӕ? Уавӕры аххосӕй рохуаты чи баззадис, кӕй ранымадтон, уыдоны ӕнӕмӕнгӕй райсын хъӕуы фыстцӕдисмӕ. Барис, ирон литературӕ цӕуы ӕнусты сӕрты. Куыд дӕм кӕсы, уымӕн фесӕфӕн ис? Ӕз оптимист дӕн, ӕз оптимист дӕн, нӕ? Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ирон литературӕйӕн сӕфӕн нӕй, сӕфӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ абон уа, райсом уа, уӕддӕр разындзӕн ахӕм адӕм, ӕмӕ йӕ фидӕныл чи батыхса. Йӕ фидӕныл та уӕд батыхсдзыстӕм, нӕ? Ӕмӕ кусгӕ куы кӕнӕм фӕсивӕдимӕ уӕд. Зӕгъӕм, ӕз фондз азы редакторӕй куыстон, скодтон сӕрмагонд фарс ӕргом фыстӕн. Ме схуыдтам ирон фӕсивӕд, нӕ? Ӕмӕ ирон фӕсивӕд чи сты, уыдон уже базыдтой мӕ хӕссынц ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ. Ну, газеты ныммыхуыр кӕнӕн ЦИО-й, сӕхи тыххӕй дӕр дзы ӕрмӕджытӕ вӕййы. Йе радиойы чи кусы, уый дӕр саразӕд ӕргом фысджытӕн равдыст, нӕ? Телеуынынад чи, уыдон дӕр сӕхирдыгӕй саразӕд. Уӕдӕ нӕм ис комитет, фӕсивӕды комитет, нӕ? Мӕ уыцы фӕсивӕды комитет чи у, уый дӕр хъуамӕ ӕз йемӕ фембӕлдзынӕн, хъуамӕ махмӕ хӕстӕгдӕр лӕууа. Ӕмӕ зӕгъӕм, уыдонӕн сӕ бон фылдӕр у, ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр сӕм и, мӕ зӕгъӕм, абон чиныг рауадзын дӕр зын вӕййы, нӕ? Мӕ-иу семӕ ныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕдыл фӕхӕцой, фӕхӕцой. Стӕй ма ис ӕндӕр гӕнӕнтӕ дӕр. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы Фысцӕдис рауадзы грант, конкурстӕ. Мӕ табуафси бацу, конкурс архай, нӕ, рамбулай, мӕ дын чиныг рауадзынӕн ӕхца ратдзысты. Стӕй ма дын Мӕскуыйы ног зонгӕтӕ фӕзындзӕнис. Бирӕ гӕнӕнтӕ и, мӕ се ппӕтӕй дӕр пайда кӕнын хъӕуы, пайда кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ арвмӕ куы кӕсай, ӕмӕ истӕмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсай, уӕд дзы мит ӕмӕ уарын йеддӕмӕ ницы рхаудзӕни. Мӕ уымӕ гӕсгӕ архайын хъӕуы. Хабар афтӕ у, нӕ, ӕмӕ ӕргом фыссӕгӕн йӕ уавӕр вӕййы фылдӕр психологон уавӕр. Ӕмӕ хистӕртӕн сӕ хӕс у, цӕмӕй йӕ йӕхиуыл баууӕндын кӕнай. Мӕнӕн бирӕ фысджытӕ загътой, стыр бузныг дам дӕ стӕм, нӕхиуыл дам нӕ кӕй баууӕнды кодтай, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ-иу сӕм фӕдзырдтон, сӕ фыстытӕ-иу сын ӕрбахӕссын кодтон, ӕмӕ-иу сӕ иумӕ бакастыстӕм, ӕмӕ-иу ын загътон, тӕрсгӕ ма кӕ, раст фӕндагыл лӕууыс, мӕнӕ дӕм цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ и, мӕ уыдонӕн сраст кӕнӕн и, ӕмӕ зӕгъын, дӕхиуыл бакус, мӕ та сӕ ног ӕрбахӕсс. Мӕ-иу сӕ ӕртыккаг хатт куы ӕрбахастой, уӕд-иу сын загътон, ер, уӕ бон у мӕ сӕ мыхуыр кӕнынмӕ бахӕссат. Барис, дӕ ног бынаты кусгӕ, дӕ разы фыццагдӕр цы сӕйраг хӕс ӕвӕрыс? Алы адӕймаг дӕр ног куыстмӕ куы бацӕуы, уӕд фыццаг хъуамӕ ахъуыды кӕна. Мӕ размӕ цы уыдис ӕмӕ бахъахъхъӕнинаг цы у? Иннӕрдыгӕй та Йосы куыст куыд фӕуӕрӕхдӕр кӕни, куыд арфдӕр кӕнӕн ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иннӕ фысджытӕй уӕлдай мӕнӕн мӕнмӕ ис стыр фӕлтӕрддзинад. 20 азӕй фылдӕр деканӕй фӕкуыстон университеты. Ӕмӕ фысгӕ чи кодта, уыдонӕн сӕ фылдӕр мӕнмӕ ахуыр кодтой. Ӕмӕ ӕз зонын уыцы фӕсивӕдӕй алкӕй дӕр. 20 аздзыдӕй райдай студенты ӕмӕ йӕдӕй фӕу. Мӕнӕ дӕсмӕ 20 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕдӕй фӕу. Иууылдӕр сӕ зонын. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ фӕсивӕды секци чи у, фысцӕдис, уымӕн йӕ куыст фӕуӕрӕхдӕр кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ арӕх ӕмбырд кӕндзыстӕм. Мӕ-иу сын баххуыс кӕндзыстӕм фыццаг чиныг рауадзынмӕ, дыккаг чиныг рауадзынмӕ, стӕй фыст цӕдисмӕ бацӕуынмӕ. Мӕ йӕ уыцы ӕртӕ хъуыддаджы сын мах ӕххуыс кӕндзыстӕм, стӕй-иу сын зӕгъдзыстӕм, лӕппутӕ, дыууӕ чиныгон рацыди, фыст цӕдис уӕнгтӕ стут, йе дарддӕр уӕхӕдӕг архайут, мах та ӕрывналдзыстӕм 20 азы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕм. Зӕгъӕм, Ленинграды фысцӕдисы ис ахӕм секци. Секция первой книги. Фыццаг чиныджы секци. Мӕ рыгон автор мӕ къухфыст йеддӕмӕ ницӕуӕй ме рбакӕнынц ӕмӕ йын йӕ бар бакӕнынц фӕлтӕрдджын поэты кӕнӕ фӕлтӕрдджын фыссӕджы. Ӕмӕ йын уый йӕ фыстытӕ бакӕсы цӕстуарзонӕй, стӕй йын фӕзӕгъы, бахъахъхъӕнинаг цы у, аппаринаг цы у, стӕй хиуыл куыд кусын хъӕуы, уый. Ӕмӕ ӕрыгон лӕппу йӕхиуыл кӕнӕ чызг йӕхиуыл баууӕнды. Уый тынг вазыгджын хабар у, мӕнӕ спорты дӕр кӕмфӕнды дӕр, нӕ? Йе спортсмен йӕхиуыл куы нӕ ууӕнда, уӕд чемпион никуы суыдзӕни. Ӕрыгон лӕппу дӕр йӕхиуыл куы нӕ ууӕнда, уӕд дзы фыссӕг нӕ рауайдзӕн. Бузныг. Ердын ис ахӕм фадат фӕсидын поэттӕм, прозаиктӕм, мӕнӕ кӕй хонӕм курдиатджын фысджытӕ, уыдонмӕ, стӕй ног фӕлтӕрмӕ. Ӕз фыццаджыдӕр зӕгъынмӕ хъавын, абон фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, Фӕлӕ нырма сӕм бӕхсгӕ чи кӕны ӕмӕ сӕ чи нӕ дӕтты, уыдон цӕмӕй цӕуой фыссыды цӕдисмӕ, стӕй рӕстдзинады мӕнӕ цы тематикон фарс ис, Иры фӕсивӕд зыгӕ, цӕмӕй нӕ алыварс ӕртымбыл уой. Махмӕ ӕрбацӕуӕд, стӕй сӕ рӕстдзинадмӕ мӕ журналтӕ мах нӕхӕдӕг ӕрвитдзыстӕм. Абон журналты сӕргъы ӕмӕ газеты сӕргъы чи ис, уыдон иууылдӕр хорз цӕстӕй кӕсынц ӕрыгӕттӕм. Афтӕ рауадис мӕ. Ногдзауӕй райдай ӕмӕ мах тугӕй фӕуы. Иууылдӕр ирӕфдӕр фӕсивӕдмӕ кӕсы, фӕсте сын диссаджы ӕрмӕджытӕ мыхуыр кӕны скъоладзаутӕн. Уӕдӕ Дарьял дӕр никуыма никӕй ратардта. Йӕ рӕстӕджы уагътой суанг Дарьял 5, хёй уыди фӕсивӕды номер. Ӕмӕ ныртӕккӕ Цхуырбаты Аланы разамынд дӕтты ӕмӕ зӕгъӕм, ирон ӕвзагӕй уырыссагмӕ чи стӕлмац кӕна, ахӕм ӕрыгон автортӕ и, мӕ уыдоны кӕрӕдзиуыл сымбӕлын хъӕуы. Цӕмӕй сӕ иутӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕной, уырыссӕгтӕ та сӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмац кӕной. Афтӕ у. Ер мӕнӕ ногдзау чи у, Шалбиты Диана, уый дӕр тынг стыр куыст кӕны районты гыццыл сывӕллӕттимӕ, кӕцытӕ уый фӕстӕ свӕййынц ног фӕлтӕр, мӕнӕ чи фыссы, чи дзуры иронау, уыдон, стӕй мах дугмӕ ацӕуынц. Уыцы процесс ӕнӕмӕнгӕй... Мах дуг дӕр, стӕй мӕнӕ йе чи у, ногдзау, уыдон дӕр скодтой литературон премитӕ, конкурстӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цы ма уӕ хъӕуы. Фӕлӕ ер мӕ фыццаг ныхас уыди ӕрыгон сфӕлдыстадон фӕсивӕдмӕ. Мӕ дыккаг ныхас та у мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕм. Уымӕн ӕмӕ уыдон къласы алыбон семӕ кусынц, нӕ? Ӕмӕ йӕ куы базоной, мӕнӕ ацы лӕппу, йӕ ацы чызг, йӕ тыхтӕ фӕлвары прозӕйы, поэзийы, нӕ? Уӕд-иу нӕм куыд фехъусын кӕной фыст цӕдисмӕ, мӕнӕ Дзанайты Иваны уынджы, Нигеры уынджы Минкульты хӕдзар ис фыст цӕдис, мӕнӕ ёрдӕм хъусын кӕнӕд, фадат куы нӕ уа хъӕуӕй сӕумӕ дӕр телефонӕй ӕрбадзурӕн ис, стӕй чи фыссы йӕ мадӕлон ӕвзагыл, уыдон дӕр сӕ ахуыргӕнджытимӕ куы рбацӕуиккой, нӕ, мӕ сӕхи куы базонын кӕниккой, уӕд уаид тынг хорз. Гъер ма уый фӕстӕ мӕнӕ районы хицӕуттӕм, уӕлдайдӕр та ахуырадмӕ, культурӕйы управленитӕм мӕм ахӕм курдиат уыдзӕнис, цӕмӕй мӕнӕ кӕддӕр Темырады Дауыт цы диссаджы семинар-совещанитӕ кодта ӕргом фысджытӕн, уый фӕстӕмӕ сног кӕнын хъӕуы. Мӕ зӕгъӕм, Дыгуры районы кӕнӕ Ӕрӕфы районы скъолаты чи фыссы, уыдон сӕхӕдӕг хуыздӕр зонынц ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы. Саразын хъӕуы ахӕм, стӕй сын сӕ хуыздӕрты республикон семинармӕ сӕрвитын хъӕуы. Мӕ уӕд хуыздӕртӕ сӕхӕдӕг равзардзысты. Мӕнӕ ма спорты кӕсут. Районы чемпионтӕ республикӕмӕ ссӕуынц. Стӕй республикӕйы чи рамбулы, уыдон Уӕрӕсемӕ ацӕуынц. Ӕмӕ ӕз тынг бузныг дӕн спорты разамонджытӕй, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕсивӕдимӕ тынг кусынц. Алы хуызон йедтӕ сын скодтой, зӕгъӕм, футбольный академитӕ, ӕндӕртӕ нӕ, мӕ сыл ахадынц. Йӕ гӕсгӕ мӕнӕ сфӕлдыстадон фӕсивӕдыл хӕцын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ мах ӕрӕмбырд кӕнӕм алы районы дӕр, уый фӕстӕ республикӕйы мӕ сын сӕ хуыздӕрты равзарӕм. Мӕ уӕд литературон процесс акӕндзӕнис фидар къахдзӕф фидӕнмӕ. Мӕ ӕрдӕбон куыд фарстай, фидӕн ис, зӕгъгӕ, уӕд фидӕн дӕр уыдзӕнис. Фӕлӕ йӕхигъӕдӕй фидӕн не рбацӕудзӕни. Архайыныл хъӕуы архайын. Ер дӕхӕдӕг сфӕлдыстадон факультет фӕдӕ, ме зоныс, зӕгъӕм, заводской куы баззадаис дӕс къласы фӕстӕ, уӕд дӕ журналист нӕ рауадаид. Фӕлӕ дарддӕр ацыдтӕ ахуыры мидӕг, нӕ, стӕй куысты мидӕг ныллӕууыдтӕ ӕмӕ къахдзӕфтӕ къахдзӕфтӕгӕнгӕ дарддӕр цыдтӕ. Ӕмӕ уый хорз хъуыддаг у, мӕ йыл литературӕйы дӕр хӕцын хъӕуы. Стыр бузныг дын, Барис, абон нӕм кӕй саккаг кодтай ӕмӕ нӕм нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй нӕ ног фембӕлдмӕ. Сымахӕн дӕр бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат.